Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man nagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asong batkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo. Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin gagayem ayat mang tartarabay iti daytoy a programa Laughing Leos Bianong. Palangarudan papagayam intayon buray-rayan ti surat nga intay drama naggapaw ken ni pagayam tayo TV. Ken ka Mang Bianong. Sakbay ti amen, kablaawan kayo man pa'y itinaimbag nga orasyo amen, dita Lady L Productions. Ken kastamutan kadagiti amen amang tartarabay iti Lady L Channel. May saak singer iti minatayan ngem sana ka batido singer wenno kas kadagiti recording artist. Ngem no adagdamag idi kanya ket ibagak nga all around artist toy namotoy biyang Mang Bianong. Tasaan lang agkanta ti aramidag. Agdung awak pay ti kidawan ti maseknan ngem adda bayad kaw iti dayta nga aramidag. Agdrama-drama akmutin iti makapaisom basait Mang Bianong. Tapno umisimot dagiti adda iti aglawlaw kaw. Kastimante Rogina. Hello? Adda na tayo di ka ruba may kat inrekomenda ka kaanakan. Thank you, Uncle. Gamnay, kaanakan. Di mo matlip-lipatan tayo kuha. Amok dayta, Uncle. Talent fee. Ay na, talaga nalaing ka ba mamato kaanakan. Asino nga min ayat ti umatras iti kwarta iti apanawan, Uncle? Dagiti mo talento matras iti kwarta. Pudno, Uncle. Sana kaskada tayo, rupat kwarta. Di ipinom nga iba ka kaanakan. Ipinaw. Uwan, Uncle. Sana kaskada tayo, rupat talent fee. Mayat met lati panagkantam? Ay, uwan mat asar. Tatrabaho da ito eh. Orel agdos ngimat ti aday ti unag tilungaon. Mayat nga rod no kasta. Anyay tayan tinagan mo? Just call me TV, sir. Ha? TV? Isumat lagaya makaslag sarot tilangam. Nagdakkel ka tao. Ngem, nagbasit ta bagim. Kasla ka kawayan. Angaw ko laing dayjay. Baro, ha? Naangawak namin na tao. Naragsakak kunakman laingin. Mayati na angaw, sir.
naragsak kayo. Isa butchog kayo. Sa basit kayo alakay. Iso akasla kay la batog. Ha? Pasensya na, sir. Agpatat na ngamin naangaw kan naragsak. Jack magustuhan ti style mo Kasapulak lang amin ti serbisyom. Isungay nalaka nga umay agdong aw. Kunakman no, pagkantaan nyo lang, sir. Package deal nga, Rod. Sus, narigap da ita kapag yan. Anyat, sir, beti kina all-around artist ko ngayon, no, Jack kaya? Huwag kayam, TV. Sir? Masikurala ka talaga itinagan mo. Kasta lang aroden tilangam, kasta pa'y tinagan mo. Anya ka diti pudpud no anagan mo. Tiborsyaw, sir. Ha? Nagado tinagan dito'y lubong. At dapay nagan ti artista nga agkakataraki. Di pala iso timpanagan da ka. Si bibiyag ka di pa'y tinang panagan ka iti TV. Si bibiyag pa'y dananang kantatang anang panagan kanyak, sir. Gapoy tinalao sa ragsak dananang kantatang nakakita iti kinakyut ko, idi may pasngayak. Saan na nakapanunot iti sa bali anagan, sir? Masikurada ka talaga. Sukatan ta tinagan mo. Adawan tamot lang itinagan mo Tiborsyo. Awagan ka lang iti Buri. Ay sus, madia, sir. Ang mga no maigales ti dilada mang silpo iti dayta. Ang mga no mapagbalinda plural, delikadaon. Ay jay talent freak langan ti papintasan ta, sir. Isulangan ti silpuan ta. Kasano day ta kapag yan? Tigayat ko asawan. No, agdong aw ka, sinatalyaw ka kadi iti ropa ti bangkay. Oray saanan. Di, sana nakapabatay. Jack nga rod kayat. Amangan ngamin no, nakakatkatawat ilang ati bangkay. Jack tun makasangit. Agpaggaakak tukit din. Awanan ati talent pa bitugandak pa Ni. Sinsinyasan na kanila kay Mariano. Ingkan agdong aw. Sino kaya man dyan na tayo? Manong nansa. Lakay nga raw. O sige, ay nag-agdong awan. Ay, Uncle Kuya! Uncle! Saan ko natalyawan na rupang? Tamasya nakakumita ka! At naglading itirik na ka! Ay, Uncle Kuya! Bumangon ka! Ay, Uncle Kuya! Ay, anay ko pinarasukan na kumata na. Kinaawan respeto. Itipimusay amanang ko day tangar aramidam. Manang mo? Wen duldog. Bakit day kadungtung awam? Mang biyanang saan mat analakati matangdanan nga agdung aw. Katalaga apay sumat ti agladingit. Tan malipatam no asino ti dung awam kat agbidot ka, dakkal mat apakabasulan, gaputa makuna pan nakaibabaen iti akim pamilya. Agparang sinankwan site ti panagladingit no kasjay. Kasi tinapasamak iti dinong awak. Isasakbay pa'y manayunan ti dugol ko. Intaraya kaunti talent fake. Palpakak mo't ngamen mang biyanong. Kat iti na minsan.
Sinayang mo matibayad ta kaanakan. At damot basol mo, Uncle. Anya, Inton maminsan, ipakaamom kanyak no asino tinatay nga inak dong awan. apay, saan nga impakaamon ni Don Mariano? Sabsabali mo't ngamin tin, into na rin na. Ne, anya ti kayat mo asawan? Sa balay ti pakibibiyangan na. Asinaw ti pinakibiyangan na. Pakasiksikuran naman ngamin tinakan ko. Kan tinakot tong alangak. Managuyaw alaklakayan. Bat o galakay. Anya, managuyaw ko namnam si kamot taguyaw. Dayjay alakay ti managuyaw. Ta interamenti a kinataok inuyaw na. Malaksid nga inuyaw na tinakan ko. Pati pa'y langak kasla kawayan. Agpalukmag ka nagpagwapo ka nga binatap na ano ti mayayaw ka. Imbis abayadan da kahit isang aribaw, ang mga no doble, no triple pa ikit dititadakan ka. Aw, didakal mati-matip ko ka, no kasta. Tibay, nadaamag mo jay na tayo di tabala si uti karayan. Siyak pekit di ati mapanagkanta di ta alamayan, nanang. Aya, ay katikad na saya at tapno adamanin kwartam. Oo na, nanang. Ikang kanto mo. Bagim latan at asikamot ti mapanagbannaw kun agpuyat anak ko. Kaasi kamot. Anya akaasi, nanang. Enjoyak mo tagkanta. No agdong ngay. Enjoy ka kadimat. Kasanuak ang maka-enjoy ngay mait no agsangsangit ak. Saan ata agin sa sangit kamutlaang? Talagang agluwa ak mo't nanang. Ay, maasyan ka siguro iti lang at tinatay. Saan nanang? Masaya nga nak iti itid ko adakal a porsyento ni Uncle. Kaanakan, padagayim ko nga agparikot unay. Kaya't ko atulungan babaan ka. Kasano ko ma, Uncle? Yan tangay all-around artist ka man. Ang mga no ka ba alam? Agkanta ak ka day, wenno agdungaw. Ay saan da ka sa pulan dagitan? Saan madama balain at tumakderak kas miyos? Talaga saan to apulos nga agbalain? Ni Uncle Mike. Anyang rod nga ti pakasapulan nyo kanyak. Agproxy ka. Proxy? Proxy iti bunyag, wenno kasar? Kasar. Day talagayam. Sa inubya ti gumatang iti kompleto akawis mo. Agraban sapatos mo. Isuda mo ta talaga ti agproduce iti costume. Isumat. Manuhay ti talent fay, Uncle. Ay iba pan ta makisingnarak kan ni Vina. Napagsaritaan nyo ana imbag ti may papan iti tangdan mo. Manumanan nga iti alaam, Uncle. Kas iti sigod 40% lang kanya, 60% kan ka. No, 2,000, bagim ti 1,200, bagik mo ti 800, kas jay. Ay, dakkel, Uncle. Manyadakal? Dakkel tirigat ko, Uncle. Agperform ken agpuyatak. Da kayo ket relax kayo laktan amaturog. Sang kayo mo't nga agplete ama panitibalay dagiti kliyente. Awagan da kayo lang, mate. Awan tirigat yaw. Anya ti kahit masawan. 50-50 talangan, Uncle. Siyak ti para kanta, tas sikat ti para dungaw. Anya? Kabayatan ti panagkantak, gidda ng mudtain ti agdungaw. Kasta titulagan nyo kini Uncle Mau. Uwan na nang. Ken mayat-mayat. Sa bagay, awan ti dakdakkel, wenno basbase ti bayad na kadakayaw, taag paadakayaw. Kasta nga rod ti napanunod ko, nanang. Tama din, no. 40% ti mapankin Uncle, ngaon mo't apulos ti rigat na. Oray kumamot, no, 10%. Basit mo't ano, kasta. Basit unay anak kaw. Awan mo't ti rigat na. Tapno awan ti rirey, kas jay laengan. Aggudwa kayo iti aramidan. Tapno aggudwa kayo met iti bayad.
hating kapatay. Kasta nga raw ti bingay may kini Uncle ko mang biyanong. Kabayatan ti panagkankantak iti minatayan, makigidgiddan mayt nga agdungdung aw. Iso gudwa kamain iti bingay. Awan ti sinakitan iti nakam. Nadanon nga raw day tulag nga iproxy kaun ti nobyo ti anak ti gayem na. Kay Si kakampay ide tinobyaw. Namiris ko, Uncle. Sana mabaling nga iproxy ti nobyo. Ta kasardaytan. Sana bunya ga mabaling nga iproxy ti ninong ken ninang. Sa anak anaawatan kaanakan. Kasano ayaday ta? Parang kakanitatang na asikatin ng sikog iti anak na. Anya? Ay, diyak kayat, Uncle. Si kalangan. Ay madi ta 22 lang di babae. Si Katerumbang kaanakan. Laglagi pa apagsapulan ta adwa na itaw. Ang partner ta. Partner in crime mo ti panggapyaw, Uncle. Awan to ti makamoy ti dayta. Ti panunutam ket iso ti dakkel atang danta nga itad ni Bina. Kidawom to ti kayat mo. Mabalin pa'y tagpanayaw. Paminsan ka lang mo't nga agparang akampay ide ket si kadinang sikog ken ni Bina nga anak da. Ni Vina ti mangtangdan katata. Una, tinaningan ngamin ni tatang na nga iparang na tinang sikog ken kuha na itilas udlang ti makalawas. Tano saan, patapwakan nan itag nanayaw. Nalabas mo't nga ama. Kaduan ka lang, Uncle. Si Kanta, nalalaing kamot lang agpamarang. Si kangarod ti kunak, tanalalain kamot lang nga agartista. Duwata nga ro doon. Anya ti kaya tasawan da ito'y? Dua kayo anang sikog iti anak mi. Dua kami talaga, Nana. Pagbingayan may ti Gracia. Anya? Pagbigayan nyo ti anak mi? Pagpada kayo Judas! Pati lang Judas! Adda ka din, dagiti ng loko iti anak ta. Ha? Don Mariano? Don Mariano? Da kayo gayam ti Arsab ken Judas. Patayin kayo! Tumaraytan, Uncle. Ay, alaon ka pa'y kung nibina ti bayad ta. Alam mo, talaan na mo tabiyak mo. Di oray sanan, orayin naktibay. Diyak kaya atin di makisosyo when makitimpuyog ken ka, Uncle. Anya? Pasubo ka mo't ngamin. Kat mo kayat mo mat ti kwarta. Depende mo't ngamin Uncle. Da kayo ngamin kat kompormila ditan, oray pakatayan. Amo kaya kas ti mapasamak. Kaya mo kaya nga ada anak ni Don Mariano iti sa bali a lugar kan sa bali a babae. Basta, diyak kaya atin, Uncle. Sakbay pa at tumangat tayo ti barsang isardeng tan ti kasta pagsapulan. Nasaysayat mo't lang tayo napudno tayo ti trabaho ta. Ngam ti mabayadan amang lokaw. Dandani kami na irubo ken ni Uncle ko mang biyanong gapo iti panagtarigagay launay iti kwarta. Isuan na saya at laangan ti basayt ngam kanayon mayt nga adda ngam ti dakkel atangdan no isumat tay pakaisagmakan. Hala, kastan mang biyanong katagyaman na kiti anusyo anang idrama iti daytoy pakasaritaan. Ti trabaho ket maysa napateg abanag. Ti panakadaan iti trabaho ket maysa kadagiti kapatgan nga estado iti biag. That's right. Maddaan iti kay papanan ti biag ti maysa tao gapo iti trabaho. That's right. Dito'y kaakumit kita iti panggastos mo para kadagiti kasapulam. That's right.
Mabalain nga oraan nga trabaho, basta tagipatgam. Wenno saan, daytay bukod mo a negosyo. Napatag at talaga nga da trabaho. Oraan nga pa'y dayta, basta saan kinukunibar. Ken daytay talaga paggugustom dayta. Narigat nagtrabaho ka na dagsan iti riknam. Correct. Rabang na naragsak ka, ken ayatem te trabaho. Oh, yeah! Sigon iti Biblia, ti panagtrabaho kat may sa abilin, ken may samit a parabor. Proverbio Kapitulo 10:4 iti versikulo 23. Agtrabaho ka, ket makatagad ka itay pagbiag mo. Agtugaw ka amanarsarita, ket pumanglaw ka. Alright. Karagop na, ti panakaadaan iti trabaho, ti mangsungsungbat iti temporal panagkasapulan ti tao. That's right. Kas iti makan, pagyanan, kawas, Correct. edukasyon, ken dadumapay tapno makapagbiag anadayaw ken natalingan ngayon. Malaksid ditoy, ti panakaadaan mat iti trabaho, ti mangipapaay iti panagbalin produktibo, ti maysa a tao. That's right. Ti maysa a tao produktibo, kat addaan iti kinaragsak, That's ken right. panangipatag iti bagay, gaputa kabailanda abiyagan ti bagida, ken tulungan ti pamilyada. That's right. Isu lugayan ka, tibe, ta nagagut ka, barok. Uray pa'y pagpuyatam ka talagang itrabahwam. Ala, kasta pa'y papagayam, aging gangay ti sumarunumanan ngayon tayo panagtrabaho, ay este, panagdadanggay, kunak kuma. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tagnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, ka-drama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!